Char salo Bishalgarh Netaji Nagar Vivekananda Poli amchaio raid khlai manjakha kaitham bosta bisingo kwbangma marini cough syrup, patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haste haphang phekmungni yakni kakrwnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba swkangni bai mungsa pherlaimung nukjakliya. Abo hai kheno haino hai Bishalgarh Netaji Nagar Vivekananda Poli amchaio raid khlaiwi manjakha kaitham bosta bisingo kwbangma rang marini cough syrup, phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. আজকে দুপুর 2টা নাগাদ যে খবর আসে যে বিশালগড় নেতাজি নগর বিবেকানন্দ পল্লীতে একটি পরিত্যক্ত জায়গায় কিছু সন্দেহজনক বস্তা দেখা যাচ্ছে। তো ওই সংবাদের ভিত্তিতে আমরা ওই এলাকাতে আমাদের সাব ইন্সপেক্টর শুভদীপ যায়, গিয়ে ওই পরিত্যক্ত জায়গায় সার্চ করে তিনটি বস্তা পাওয়া যায়, যার মধ্যে দেখা যায় এসকফ জাতীয় সিরাপ আছে, অবৈধ সিরাপ আছে। ওইগুলি তখন আমরা ওই জায়গা থেকে সিজার করা হয়, সিজার করে নিয়ে আসা। এখন অবধি উদ্ধার হয়নি, আমাদের প্রাথমিক পর্যায়ে তদন্ত চলছে। Abo hai kheno patimungo sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai khe salbrumno phekmungni manwi khwnwi manjakmani bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.